Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi di channel Gria Sehat Ashifa. Apa kabarnya teman-teman semuanya? Mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat. Oke, sehubungan banyaknya chat WhatsApp yang masuk kepada saya menanyakan bagaimana caranya mengobati flu dan batuk pada balita usia di bawah 2 tahun. Oleh karena itu, saya terdorong untuk membuat sebuah video yang memberikan solusi bagi Anda semua yang membutuhkan solusi untuk anaknya, untuk bayinya yang berusia di bawah 2 tahun menderita batuk dan flu. Sebenarnya caranya sangat mudah, teman-teman. Yang kita butuhkan adalah hanya 2 lembar daun sirih dan beberapa tetes minyak telon. Untuk caranya yaitu kita panggang daun sirih tersebut, tapi ingat jangan sampai gosong. Kita panggang sampai layu. Setelah layu, kita bubui minyak telon, kemudian 1 lembar kita taruh di dada bayi kita dan 1 lembar lagi kita taruh di punggung si bayi. Insya Allah dengan cara seperti itu batuk dan flu pada bayi di bawah usia di bawah 2 tahun akan segera teratasi. Mudah-mudahan bermanfaat untuk Anda semuanya. Dan jangan lupa yang belum subscribe, segera subscribe channel Gria Sehat Ashifa sebagai bentuk dukungan Anda kepada channel kami. Salam sehat bersama Gria Sehat Ashifa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.